สวัสดีค่ะ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Naˍ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e chehˇ ve le naˍ. Ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon geh mui a ve le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi awˬ, ceˇ haiˉ hpawˇ taˆ la chehˇ ve le, chi teˇ hkui awˬ le, แม่ขจัน k'oˆ ve le, gaˬ la oˬ ve le, hk'awꞈ nawˉ ve ngaˬ yaˇ paˍ lonˉ, teˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ lonˉ, oˇ paˇ teˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ le. Chaw ngaˬ yaˇ paˍ lonˉ uiˍ teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ. Ceˇ haiˉ taˆ la chehˇ ve le, yaꞈ nyi le meh suhˉ awˬ laˬ ve le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ k'awꞈ suhˍ keu laˇ ve mehˍ le, aˉ nyi k'o, nawˉ le hui taꞈ le, hui taꞈ hawˇ suhˍ keu laˇ ve le, yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ taˆ la ve le. Hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ. Aˉ meh haˉ รายการ maˇ tawˆ ve lawˬ hkawˉ laˇ ve mehˍ le, aˉ meh haˉ jiˬ daꞈ ve cawˬ leh le. Yaꞈ nyi awˬ ceˇ haiˉ awˬ k'awꞈ taˆ la oˬ ve naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi maˇ te la ve chaw law le, maˇ k'awꞈ maˍ laˇ heˆ le. Chi teˇ hkui แม่ขจัน awˬ gaˬ la oˬ naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ kaˇ a law le, moˍ maˇ fiˆ o law mehˍ le, แม่ขจัน awˬ kaꞈ maˇ heˆ leh viˉ paˍ paˇ awˬ fiˆ le naˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hiˉ naˍ le gaˬ awˬ leh moˍ hpaw e peuˬ le naˍ le. Hiˉ naˍ le gaˬ leh moˍ hpaw e peuˬ leh mehˍ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chi teˇ hkui kaˇ hk'aw chehˇ a ve naˉ. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ka chehˇ piˇ a mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ laiˉ nyi sa taˇ maˇ g'a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ kanˉ te g'a ve mehˍ le, chi beuꞈ chaw le. Hk'aˬ kaꞈ chehˇ a kaꞈ kanˉ te g'a ve le. Hk'e k'o คลิป maˇ k'oˆ le, ไลฟ์สด te a ve chi kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ ceˇ haiˉ hpawˇ taˆ la ve chi teˇ hkui แม่ขจัน awˬ loꞈ la oˬ ve naˉ le, น้ำพุร้อน แม่ขจัน awˬ kaꞈ maˇ toˆ maˇ gaˬ heˆ law le. Maˇ heˆ leh ponˬ laˬ ve le naˍ. Haˉ, maˇ gaˬ baˬ le. Hpaˍ laˬ awˬ lawn le teˇ pawˆ, viˉ paˍ paˇ awˬ loꞈ e chehˇ awˬ lawn mehˍ le, แม่ขจัน hpaˍ laˬ awˬ lawn le. Hk'e k'o, nawˬ paˆ kaꞈ ve awˬ ciˉ maˍ laˇ haˍ le, hk'e k'o teˇ hkui sa taˇ teˇ g'uiˬ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Kaˇ jawˆ jawˆ k'ai leh mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chi lehˬ le, ve naˉ, mehˆ leh hpaˍ k'ai le naˍ. แม่ขจัน awˬ na awˬ taˆ la, taˆ la ve law le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ maˇ te le naˍ. Chi le chaw le บรรยากาศ maˍ laˇ haˍ le. Chaw แม่ขจัน awˬ na awˬ ve le, viˉ paˍ paˇ awˬ maˇ gaˬ heˆ law le. แม่ขจัน tcuh maˇ gaˬ heˆ leh mehˍ le. แม่ขจัน awˬ tcuh hk'aw maˇ gaˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, แม่ขจัน awˬ ve iˉ kaˆ hpaˍ awˬ hpaˍ laˬ awˬ lawn le. Chi teˇ hkui teˇ pawˆ แม่ขจัน cawˬ ve teˇ chehˇ a law le, nawˬ hk'aw hawˉ yaꞈ k'o nawˬ yaꞈ k'o แม่ขจัน hpawˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ kaꞈ kaˇ bvuhˆ ve. Hk'e k'ai le. Aˉ hpeuꞈ piˇ aˉ hpeuꞈ. Nawˬ Nyi paˍ aˉ hpeuꞈ piˇ awˬ chi. G'a mawˬ. Teˇ pawˆ lehˬ mawˇ yaꞈ ve yoˬ le, yaꞈ k'aw htiˉ le chi lehˬ. Chi lehˬ le. Mehˆ hk'aˬ caˇ hpawˇ maˇ laˬ awˬ mawˇ jaˇ oˬ, chaw hpawˇ kaꞈ. Yaˇ paˍ paˇ awˬ nyi kiˇ. Venˇ paˍ paˇ loꞈ e law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ venˇ paˍ paˇ. Nyi kiˇ lo teˇ cawˬ la venˇ paˍ paˇ. Venˇ paˍ paˇ 2 กิโล teˇ maˬ le. Na chehˇ a ve laˇ e le, teˇ hkui sa taˇ k'awꞈ maˍ laˇ le. Sehˉ peuˬ laˇ hpehˇ yawˇ yaˇ paˍ, yaˇ kaˇ bvuhˆ law le. Mvuhˇ kaꞈ yaꞈ k'aw tcuhˉ k'awꞈ leh le. Le teˇ pawˆ lehˬ, mehˆ kehˬ kaꞈ leuˉ law k'oˆ ma yaꞈ nyi chi. Teˇ pawˆ lehˬ, ปั๊ม ปตท. Nawˬ taˇ e le, teˇ pawˆ nawˬ kaꞈ mehˆ hk'aˬ caˇ tcuh loꞈ e ve le. Mehˆ hk'aˬ caˇ, mehˆ hk'aˬ caˇ tcuh tcuhˉ maˍ laˇ mehˍ le. Chi mehˆ hk'aˬ caˇ oˬ ve, oˇ ve tcuhˉ kuiˬ lo meh tcuhˉ kuiˬ. Oˇ chaw kaꞈ awˬ moˍ, awˬ ti kaꞈ hoˆ ve le a. Chaw tcuhˉ paˍ maˇ cawˬ leh, chaw kaꞈ, chaw kaꞈ, chaw kaꞈ mehˆ hk'aˬ caˇ tcuh yoˬ le. Chi le, mehˆ hk'aˬ caˇ k'oˆ ve le chi le. Mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ gaˬ mehˍ le. Chaw paˇ awˬ mehˆ hk'aˬ caˇ tcuh ehˉ cawˬ ve le chi le. Chi yoˬ le. Mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ ve tcuh a ma te naˍ, โควิด te leh kawˇ hoˆ paˍ poˬ law ma te naˍ. Mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ kaꞈ tcuh kaꞈ mawˇ kaꞈ a hawˇ a mawˬ le. Mehˆ hk'aˬ caˇ tcuh hpaˍ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ venˇ paˍ paˇ k'awꞈ taˆ e ve yoˬ le. Ok le, chaw paˇ k'awꞈ mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ gaˬ la oˬ ve le. Venˇ paˍ paˇ awˬ taˆ e, mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ te a leh venˇ paˍ paˇ te a leh mehˆ suhˉ e taˆ e te ve le. Awˬ bon jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Ok le, hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Viˇ liˇ viˇ liˇ k'e k'o kaꞈ, taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ le awˬ lawn k'o, kaˇ hk'aw chehˇ a ve mehˍ le, k'ai chehˇ ve le. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Le, ok le. Awˬ lawn peuˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ nawˇ nyi ma haˍ ve mehˍ le. Dawˇ nawˇ nyi ma haˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ ve mehˍ le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi yaꞈ nyi 29 nyi law mehˍ le. Yaꞈ nyi le, ha pa peu eˬ laˇ yoˬ le. 1 ha pa January ha pa le, yaꞈ nyi 29 nyi gaˬ le. Suhˉ suhˉ nyi k'o 30 nyi le. Peuˬ aˉ k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi law k'o ha pa peu eˬ ve le. Ha pa peu eˬ aˉ k'o 2 ha pa February ha pa naˉ, haꞈ daꞈ ve ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ loꞈ e laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ kaꞈ le 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ 8 naˍ riˍ 15 naˍ hti le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi le aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ k'awꞈ hkehˇ la ve law mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ hkehˇ la awˬ ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ nuˇ awˬ hui taꞈ hk'aw hk'oˆ k'ai aˉ kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ hkehˇ a law mehˍ le. Hk'e taw taw maˇ kaˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ tuˉ k'o kaˆ le. Taˇ vaˇ lawˬ k'o, mvuhˇ cha lehˬ a la k'o le gawˬ a gawˬ tuˉ gawˬ a le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ cha k'o tsuhꞈ jaˇ law mehˍ le hk'aw hk'oˆ kaꞈ le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, yaꞈ nyi aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ leh le, shawˉ pawˍ hk'a gaˬ naˉ le, mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ k'awꞈ hkehˇ la ve law le. Hk'e k'o, peuˬ aˉ k'o le, ha pa peuˬ teˇ nyi, 31 nyi leh ha pa suhˉ hpawˇ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Teˇ nyi nyi a ciˉ lehˬ laˇ k'o, teˇ nyi nyi teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ pa hk'e jaˇ laˇ k'o le, neˇ hui awˬ to chehˇ haꞈ nga e ve mehˍ le, chehˇ haꞈ nga e ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ cawˬ kaꞈ le, ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ tuˉ k'o le, 13 องศา cawˬ ve law le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Awˬ baˬ k'o hk'a caweh kaˆ ve mehˍ le, kaˆ hk'aw mui a leh le, 13 องศา cawˬ ve law le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ naˉ le, 13 องศา le. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ chi aꞈ kehˉ kaˆ tuˬ yoˬ le, hk'aw hk'oˆ hpawˇ law k'o le. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยม yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi teˇ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh law k'o lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo meuˇ loꞈ la ve mvuhˇ haw chi teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ lehˬ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo moˍ fiˆ cuˇ daweh leh teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ lehˬ 13 taˍ leh 19 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law le. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o 5 taˍ leh 12 องศา ceˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hpawˇ a ciˉ kaˆ ve law le. Hk'e k'o peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 3 nyi, 2 ha pa February ha pa ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ a law mehˍ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 3 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ le, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ a law mehˍ le. Hk'awꞈ suhˉ nyi hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ e k'o le, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ k'oˆ a ve law le, 10% hk'e cawˬ k'oˆ a law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 2 ha pa February ha pa, Laˇ huˍ hk'awꞈ suhˉ nyi hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ k'o ve k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Kaˆ jaˇ laˇ oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aw mehˉ laˬ ve a ciˉ nyi haꞈ le. Kaˆ jaˇ ceˇ le, hk'aˬ teˇ taw le, kaˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve law ma, kaˆ jaˇ k'oˆ mehˆ kaˆ daꞈ jaˇ k'o, g'aw yaꞈ e kaꞈ taˇ na yaꞈ e laˇ mehˍ laˇ. Kaˆ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, le awˬ bon jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ le hto laˇ chehˇ lawˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ mvuhˇ hk'aw hpawˇ aꞈ kehˉ kaˆ ve yoˬ le. Kaˆ daꞈ ceˇ le, ceˇ haˉ taˆ la ve chi teˇ hkui mehˆ hk'aˬ caˇ awˬ na awˬ gaˬ la oˬ le. Nawˬ meh suhˉ awˬ k'ai te ve le. Awˬ hkeh le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Awˬ lawn a naˍ hkui ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn nyi a nyi shaˍ le laiˉ nyi maˇ g'a k'oˆ maˍ laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 29 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve yaꞈ nyi le. 8618 g'aˇ lawˬ mehˍ le, a ciˉ k'awꞈ taˆ la lawˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw naˬ le suh ve kaꞈ 19 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le, a naˍ hkui ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ leh รัฐบาล hpawˇ kaꞈ le สติ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le. Hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ le, ha lehˬ ha k'a pyawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le guˇ toˇ ve maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ k'awꞈ e keh awˬ k'awꞈ la leh hk'awꞈ caˇ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ hk'aw maˇ loꞈ la heˍ htaˇ le, yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aw chehˇ a k'o hk'aw hk'oˆ k'oꞈ e k'o, a naˍ hkui ve hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o a teˇ hkui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ ha lehˬ ha k'a ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ e te k'o le, a teˇ hkui a naˍ hpfuhˇ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw k'awꞈ pehˉ piˇ aˉ k'o le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, a naˍ hkui ve faˍ ve hk'a suh naˉ le, a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ faˍ leh caˆ ceˇ mehˍ le. k'awꞈ ca guiˇ toˆ e ve kaꞈ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve hpu kuˉ piˍ maˇ cawˬ leh k'ai maˇ gaˬ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ka toˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ k'uˉ tuˉ g'oꞈ tehꞈ tuˉ ve kaꞈ le, สติ te ceˇ le, mvuhˇ kaˇ ve awˬ yanˇ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˇ te k'o a miˍ meuˇ hpehꞈ k'ai maˇ ve naˉ le, nga e ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ te ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ law mehˍ le, Test and Go k'oˆ ve le. Awˬ ba mvuhˇmiˬ chaw htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ tuˬ naˉ, gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi, teˇ ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi, nyiˇ ha pa February ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpaw leh awˬ ba mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a kaꞈ to a ve naˉ le. A naˍ tehˆ nyi aˉ k'o nyiˇ pawˆ tehˆ nyi leh maˇ mawˬ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guiˇ toˆ laˇ tcuh laˇ ve le. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ gu hehˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˍ naˍ beuˬ lo Covid hpehꞈ k'ai peuˬ ve kaꞈ 366 laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le. Hk'e te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˍ Covid htaꞈ pa taw le chaw suh k'ai peuˬ ve kaꞈ le 5300 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le. Cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve hk'a peu-eˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui le, laˇ tsuhˇ vaˇ siˍ kaꞈ haˉ juˆ la-o ceˇ le. Nyiˇ g'oꞈ juˆ g'oꞈ leh 3 ha pa biˇ awˬ ve teˇ hpaˍ le, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ teˇ pawˆ haˉ k'awꞈ juˆ la-o. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˆ law k'o, a naˍ Covid Omicron chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, htaꞈ laˇ g'a maˇ law ceˇ le, htaꞈ laˇ g'a maˇ law ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ juˆ piˇ tuˬ ve le, vaccine teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ le, gaˬ la-oˬ ceˇ le, gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve naˆ tsuhˇ vaccine law k'o Pfizer k'oˆ ve naˉ le, Pfizer le, Pfizer juˆ piˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hoˉ nyiˇ suhˉ lehˬ ve faˍ siˍ soˇ ceˇ mehˍ le, yaˇ ehˉ awˬ pon naˉ. Awˬ lawn peu chaw yaˇ ehˉ a naˍ cawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'o piˇ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn juˆ piˇ tuˬ k'oˆ a law le. เป็นยังไงเบส มาที่ยังไงอะ เบส Ka bon leh nawˬ pa. Te paˇ k'awꞈ tcuhˇ ve pehˇ maˇ hpehꞈ ceˇ, yawˇ kaˇ bvuhˇ ve. Nawˬ chaw meuˇ laˇ cawˇ lawˬ ve k'oˆ leh nawˬ kaˇ bvuhˇ ve k'oˆ suhˍ, yawˇ chaw meuˇ tcuhˇ cawˇ ve law nawˬ pa. Ngaˬ mawˇ hk'awꞈ nawˉ meh teˇ hkui. Yawˇ kaˇ bvuhˇ ve chaw g'uˇ suhˍ meuˇ tcuhˇ hkeh ve. Teˇ hkui pa meuˇ daꞈ ve k'o, nawˬ pa pa naˇ ma vehˇ laˇ piˇ heˍ le. A lo yaˇ kaˇ bvuhˇ jaˇ ceˇ. Kaˇ bvuhˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, เกาหลีใต้ hpawˇ kaꞈ le, a naˍ hkoˆ ve pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi ve a kaꞈ awˬ meunˍ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. เกาหลีใต้ hpawˇ le chi teˇ hkui le hkoˆ ve pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ law ceˇ le. Teˇ nyi ve awˬ meunˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ceˇ mehˍ le, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ juˇ chehˇ awˬ lawn le. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'aˇ hteꞈ juˇ chehˇ awˬ lawn le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le. A naˍ hpehꞈ ve chaw tuˉ k'o a tcuhˉ k'awꞈ yawˇ la ve hk'e hk'e k'oˆ mawˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ve awˬ ti, yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw le, raiˉ raˆ cawˬ ve naˉ le hk'e k'o, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o yawˇ la, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o k'awꞈ maˇ taˆ e ve law ceˇ le. Yaˇ kaꞈ kaˇ bvuhˆ jaˇ ceˇ le. Hkawꞈ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a yehˇ yehˇ k'oˆ k'ai le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui kaˇ naˍ maˇ ca keu a nyi le. Hk'aˬ nyi baˬ peuˬ naˍ hk'a biˇ keu a nyi le. Peuˬ laˇ htaˇ teˇ hinˉ keu leh biˇ jaw ve chi teˇ hkui lehˬ le, 1300 400 mehˆ k'o lehˬ maˇ biˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ maˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˆ la ve law mehˍ le, naˍ maˇ taˆ la ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le aˉ nyi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ ve le naˍ maˇ le. Hk'aˬ nyi baˬ gaˬ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le naˍ maˇ le. Naˍ maˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve le. Chi teˇ hkui yaˇ seven teˇ peuˬ vehˆ piˇ a haˍ le. Seven le. Haˉ ca suhˍ ve piˇ. Ngaˬ maˇ yehˬ meh. Kaꞈ daꞈ hkiˇ chuˇ piꞈ kaꞈ teˇ maˬ yuˬ laˇ. Ngaˬ chaw teˇ chehˇ ve aˬ. เวท ไปเซเว่น เอาซื้อขนม เวท เซเว่น k'ai ceˇ. คือก็ออกไปขายข้างนอก Kaˇ hk'aw tawˆ e la haˉ laˬ, awˬ ve k'oˆ a sheˍ. ไปข้างนอก Haˉ tawˆ e heˍ kaˇ hk'aw haˉ laˬ, chaw g'uˇ suhˍ meuˇ la hk'e te leh. Le kaˇ baˬ tawˆ e haꞈ le. Kaˇ bon la yaˇ kaꞈ, yaˇ paˍ nawˬ chaw g'uˇ suhˍ meuˇ la. หรือไม่ต้องอยู่ในรถ ออกไปเดินข้างนอก อาจจะที่นี่ ไป ทุกคน A loˬ, tawˆ la k'o mehˆ hk'e g'a keu ve le. Chi teˇ hkui viˉ paˍ paˇ gaˬ la yoˬ le, viˉ paˍ paˇ. Viˉ paˍ paˇ gaˬ tuˬ chi hk'e teˇ chaw le chaw, pa naˇ ma yaˇ kaˇ bvuhˆ jaˇ ceˇ. Te leh, pa naˇ ma yaꞈ la ve naˇ yaˇ kaˇ bvuhˆ jaˇ k'oˆ leh. Kaˇ law leh aˉ kaˆ neˬ le laˇ k'awꞈ le. Haˉ k'ai hpehꞈ. Awˬ kaꞈ daꞈ hkiˇ chuˇ, maˇ nuˬ mawˇ laˇ hkiˇ chuˇ piˇ a, mawˇ nuˬ ve. Laˇ caꞈ ke na leh kawˇ suh ke le. Yaˇ paˍ kaꞈ ve laˇ piˇ oˇ, oˇ ve a ceh ve liˇ tuˇ yehˬ hk'aw keu laˇ, oˇ ve hk'e le ve laˇ ve k'o, ที่แม่ซื้อไว้ใส่ตู้เย็นแล้วก็เททิ้งคนละถุงอะ เอาลองเปรี้ยวๆ มาให้เบสหน่อย หวานๆ ด้วย มา เบสออกมา ใส่แมสแล้วออกมา ก็เมารถก็ต้องออกมาให้มันหายใจข้างนอกอะลูก มันจะได้ดีขึ้น เอาใส่แมสมา มาเถอะล่ะ Kaˇ bvuhˆ jaˇ ceˇ. เดี๋ยวมันจะอ้วก ออกมา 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 Hk'e hk'e le, ออกมา ออกมา haˉ laꞈ, haˉ laꞈ, haˉ laꞈ. Kaˇ bvuhˆ ceˇ chi hpaˇ. Haˉ laꞈ, haˉ laꞈ. Haˉ laꞈ chaw laꞈ. ใส่แมสแล้วมา มา มา Kaˇ bvuhˆ jaˇ ceˇ. Yaˇ paˍ chi kaˇ bvuhˆ bvuhˆ jaˇ law. ยังไม่พอ ฮะ อ้าว ออกมาข้างนอกมันจะดีขึ้นน่ะ เดี๋ยวเธอไปนั่งข้างหน้ากับพ่อเนอะ เห็นล่ะ Hk'e k'ai leh kaˇ bvuhˆ ve, yawˇ kaˇ bvuhˆ jaˇ teˇ ceuˬ. Chaw k'ehˉ chehˇ a, chaw k'ehˉ chehˇ a. ฮะ จะซื้ออะไร ขนม ลูกอม ลูกอมหวานหวาน จะเปรี้ยวกว่าจะเค็มกว่า เปรี้ยวๆ หวานหวาน Hk'a dehꞈ hoˆ mawˬ k'aw hk'a hoˆ. โควิด k'oˆ a. Awˬ e laꞈ se taˇ. Yaꞈ เซเว่น hk'aw mawˇ ca vuiˬ suhˍ vuiˬ piˇ a. เซเว่น hk'aw เรามา vuiˬ a te naˉ. ระวังคนเยอะ ไปทางนี้ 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 ทางนี้ ทางนี้ Te leh maˇ cawˬ paˉ te. เซเว่น hk'aw loꞈ la ve mehˍ le เซเว่น. ฮะ ทิชชู่เปียก เอาไว้เช็ดอะ อันนี้กี่บาท Te suh k'awˇ baˬ law ve awˬ hk'aˇ law ma. Oˇ pawˇ pawˇ lehˬ ve teˇ maˬ yuˬ tehꞈ. Nyi suh k'awˇ baˬ ve yoˬ kaꞈ chi hk'e te. Cha tcuhˉ pawˇ le. Te caˍ paˍ ve mawˇ hk'aˆ law. A ve, อันนี้ 39 49 บาท กระดาษทิชชู่ Teˇ mawˇ yuˬ kaꞈ, chi ve yuˬ chi hk'e tcuhˉ yehˇ sha law. อันนี้แพงไหม Fawˉ chaw teˇ geh yehˇ ve k'oˆ hpu baꞈ nawˬ mawˇ taˇ yehˇ. A ve yoˬ. Chi yehˇ haˍ nyi, chi yuˬ maˇ k'oˆ ce. Chi yuˬ ก็เอาที่เนี่ย เอาจ่ายเนี่ยด้วยกัน Hk'e k'ai le. A nyi, a nyi, แพ็คคู่ law ve chi, เอาไว้ใส่กระเป๋า ไปเลย แล้วเอาอะไร เอา M100 ไปให้พ่ออันหนึ่ง พ่อ M100 teˇ maˬ yuˬ piˇ nawˬ paˍ. ฮะ M100 M100 Chi yaˇ leh nawˬ pa dawˬ. Oˇ, กาแฟ teˇ hkeh, oˇ, oˇ, Kaꞈ taˍ kaˇ yuˬ laˇ mehˍ nawˬ. Behˉ hk'aˬ ka le naˍ, behˉ nawˬ maˇ yuˬ haˉ yuˬ mehˍ ve k'o. Hk'e oˇ taˍ kaˇ ca yuˬ hiˉ kaꞈ kaꞈ teˇ kawˆ nyiˇ kawˆ yuˬ keu laˇ. Taˍ kaˇ ca yuˬ aˉ k'ehꞈ. Iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ law. Shu i va teˇ law le, shu i va maˇ dawˬ gaˇ. G'a awˬ laˇ ngaˬ yaˇ paˍ nawˬ. Chi vaꞈ vaꞈ caˇ piˇ la nawˬ oˇ kaˇ bvuhˆ ve k'o. Taˇ yuˬ laˇ leh. Aˉ htaꞈ vuiˬ taˉ laˇ mawˬ ve hk'aˬ ve le. A le ma. Hk'aˬ ve le, oˇ vuiˬ aˉ laˇ mawˬ oˇ vaꞈ vaꞈ piˇ piˇ a. ครูเพ็ญศรี ครูเพ็ญศรี อะไรอีก แค่เรารับเบ็ดเนาะ เบอร์ซื้อนี่นี่ เบอร์ฉันอยากกิน เบอร์ซื้อ มาเลย เป็นเยลลี่ นี่เหรอ แต่ที่เกจ้าเคยบอก นี่ อันนี้อะไร ชอบมันแหละ เฮ้ย เดี๋ยวเอาเงินนี้คืน เอาเงินนี้ ให้อยู่ได้ไหม ให้อยู่ได้ Iˉ kaˆ yuˬ keu k'ai leh iˉ kaˆ yuˬ leh. Iˉ kaˆ kaꞈ hk'aˇ law vaˬ. ไหน Heh, beˇ kaꞈ ve k'o, chi kaꞈ heh. Hk'aˬ teˇ kaˇ hk'e maˇ heˆ ve a. Hk'e teˇ kaˇ hk'e teˇ kaˇ, hk'e teˇ kaˇ ถือดีๆ ถือดีๆ ขวดนั้นขวดใหญ่ ยังไม่ยอม Oˇ haˉ ca yuˬ kaˇ ve, ca ca kaˇ hpehˇ taw. อย่าเพิ่งไป ถ้างั้นก็กินเยอะก็รอนิดนึง Beˇ heh, chi hk'e teˇ kaˇ laˇ heh, a ma te-o. เบส มาตัดนี่ให้แม่หน่อย เบส โอ้ เบส กาแฟ กาแฟ teˇ hkehˇ dawˬ a le. กาแฟ kaꞈ กาแฟซอง dawˬ piˇ a ve. Hk'aˬ ve le naˍ. อะไรลูก Peuˬ chi lawˬ hk'aˬ te a ma le. พักเครื่อง แต่งเครื่อง รอเขาก่อน Yaˇ sehˆ g'a ve meh. A ma va. อันนี้กาแฟแม่ เดี๋ยวก่อน มันจะชนแม่เนี่ย ร้อน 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 ซื้อแล้ว แม่จะเอากาแฟไปก่อน เบสเหรอ เอาน้ำนี่เอาไปแพ็คหนึ่ง เอาไปขวดหนึ่ง แล้วเอาไปอันนี้ไปเก็บแพ็คหนึ่งป่ะ เออ เอาไปแพ็คหนึ่ง Ca ma ca leh iˉ kaˆ teˇ bawehˇ ngaˬ lawˬ teˇ hpehꞈ yuˬ k'ai ceˇ. กาแฟแม่อะลูก ไม่ไปกับพ่อแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ปัดมือด้วยนะ แอลกอฮอล์อยู่แล้วก็ Beˇ nawˬ g'uˇ suhˍ meuˇ e. Haˉ yuˬ a loˬ ngaˬ yaˇ hk'aˇ. Beˇ awˬ e kaꞈ paw hk'a te tehꞈ mehˍ. ต้องการอะไรอีก เนี่ยแม่ อันนี้ถ้าแม่ไปเข้าเซเว่นรอบนึงอะ ใช้บัตรส่วนลดนี้มันลด 5 บาท แล้วก็ 10 บาทต่อเป๋า Hk'a dehꞈ kaˇ ne. แม่ดูทำไม เอาแอลกอฮอล์มาสิเบส แอลกอฮอล์อยู่ตัวนี้เถอะ แล้วกาแฟเธอเอามายัง ฮะ นี่ไง เอาแอลกอฮอล์แม่ไปไหน Hello. Good morning. แอลกอฮอล์จังอะ เบส เบสจะเอามือไปอันนั้นอยู่ ไม่ต้องใส่เยอะ มันจะหนาว มียาหม่องอีกมือไหม ฮะ ยาหม่อง ยาหม่อง ให้หนูเช็ดมือหรือยัง แอลกอฮอล์เช็ดมือหรือยัง อะไร เอามาตีตู้ไปเลย โอ้ โฉจี่เห่าหลาเว้ย พี่ไม้ถามว่าไปไหนกัน ไหน บอกว่าไปเชียงราย ไปแม่สวย สวย สรวย มันต้องเขียนว่าสรวย เวลาเขียน สรวย แม่สรวย โอ้ย แอลกอฮอล์ขับบ้านแล้วไอ้หมอ ในกระเป๋าไม่มีจริงๆเหรอ เบส เธอดูข้างๆ ไหม ตกหรือเปล่าของแม่แอลกอฮอล์ ไม่มี ฮะ ไม่มี เดี๋ยวสักคำ เบส กินหวานๆ นิดหนึ่ง กินเปรี้ยวๆ อะ เปรี้ยวๆ อะ นี่ เฮ้ยเจ้ เฮ้ยเจ้ เบส เอาแม่ออกเลย อ้าปาก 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 Kaˇ bvuhˆ ve chaw g'aˇ kaꞈ mawˬ jaw hehˉ. Chi kaꞈ kaˇ bvuhˆ ve. Kaˇ bvuhˆ ve, yaˇ kaꞈ kaˇ bvuhˆ ve. Hk'aˬ gaˇ leh a sheh, sa taˇ k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai ce. Oˇ ve, yaˇ, sheh ve awˬ teˇ peuˬ suhˍ yaꞈ piˇ ve le. Caˇ tuˬ teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ, caˇ tcuh leh le. Te leh teˇ pawˆ kaˇ hk'aw k'awꞈ loꞈ la-oˬ naˉ, k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ k'ai tuˬ a, dawˇ paˇ. Oˇ, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ law meh. Teˇ taw le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh teˇ lawn shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve le, chi teˇ lawn k'o le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ไส้กรอก k'oˆ ve le, caˇ jaw laˇ nawˬ hui ไส้กรอก k'oˆ ve, caˇ jaw hehˉ le, shaˍ hehˉ le ไส้กรอก k'oˆ ve, oˇ ve ไส้กรอก k'oˆ ve yoˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ le chaw. Tawˇ hkawˇ hk'e yehˇ ve naˉ, chi ve chi le, ยี่ห้อ maˇ maˇ cawˬ law k'o taˇ vuiˬ caˇ law ceˇ mehˍ le. Chaw laiˉ g'aˇ naˬ awˬ lawn mehˍ le. ไส้กรอก ce le, ไส้กรอกไก่ g'aˇ shaˍ te a ve maˇ k'oˆ, vaꞈ shaˍ te a ve kaꞈ le. Yawˇ hk'a dehꞈ maˇ taˍ htaꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ naˬ ve ceˇ laiˉ g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ ve naˉ ไส้กรอก le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a nyi law mehˍ le. ไส้กรอก yaˇ vuiˬ caˬ ลูกชิ้น vuiˬ caˬ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ le mawˇ k'oˆ ve ลูกชิ้น maˇ k'oˆ le ไส้กรอก chi teˇ hpaˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ เบคอน kaꞈ naˉ le oˇ ve vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ yuˬ leh แปรรูป taˍ ve chi teˇ hpaˍ chaw le shaˉ k'awꞈ maˇ le cawˬ maˇ ve ceˇ. Tehˬ tehˬ law k'o le hk'e ma ma maˇ caˇ cawˇ ve law le mawˇ k'oˆ leh le chi ve chi shaˉ k'awꞈ maˇ le cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. G'aˇ shaˍ vaꞈ shaˍ maˇ k'oˆ le yuˬ veu laˇ leh แปรรูป k'oˆ ve naˉ le. แปรรูป le yawˇ ve a maˇ k'oˆ le, teˇ yaꞈ k'awꞈ yuˬ leh te a ve a. Hk'e k'o yawˇ shaˍ tiˉ maˇ heˆ ve naˉ laiˉ ceuˬ k'awꞈ keu a ve le. Hk'e k'o maˇ luˬ e tuˬ ve awˬ piꞈ maˇ nyuˬ tuˬ ve le oˇ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ สารกันบูด k'oˆ ve le oˇ hk'e teˇ g'uiˬ keu a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui ไส้กรอก maˇ k'oˆ le เบคอน maˇ k'oˆ le ลูกชิ้น kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi vuiˬ caˇ law le caˇ maˇ jaˇ maˇ daꞈ ceˇ le shaˉ k'awꞈ maˇ le cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. ไส้กรอก เบคอน maˇ k'oˆ le ลูกชิ้น chi teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e k'o ลูกชิ้น toˇ k'o แป้ง k'oˆ ve teˇ hpaˍ le cawˬ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ma ma taˇ caˇ k'oˆ law le. Teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ law le. Caˇ jaˇ k'o yawˇ le อาหารแปรรูป k'oˆ ve naˉ, อาหารแปรรูป k'oˆ laˇ k'o shaˍ hk'aw yuˬ tawˆ leh teˇ yaꞈ k'awꞈ te a ve le. Hk'e te a laˇ k'o shaˉ k'awꞈ maˇ le cawˬ maˇ law ceˇ le caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o le awˬ bon nyi haˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon maˇ cawˬ maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ teˇ law kaꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le chaw yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ la ve naˉ, 15 hk'awꞈ hk'oˆ ve htaꞈ law k'o ถุงยางอนามัย leh yaˇ maˇ cawˬ tuˬ ve ยาคุมกำเนิด teˇ hpaˍ kaꞈ free free piˇ a k'oˆ ve law mehˍ le. Yaˇ maˇ hu e tuˬ ve le, ยาคุม le, ถุงยางอนามัย teˇ hpaˍ piˇ a k'oˆ ve law le. Taˍ piˇ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Free free piˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e g'a ca yuˬ ve hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, คลินิก awˬ maˇ k'oˆ ร้านขายยา โรงพยาบาลเอกชน le, hk'e te leh สถานีอนามัย naˉ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ le, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca yuˬ ve hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o teˇ suhˉ ve a le, teˇ suhˉ ve a 10 maˍ piˇ laˇ ve ceˇ ถุงยางอนามัย. Teˇ suhˉ ve a le, a loˍ, teˇ suhˉ ve a 10 maˍ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. ถุงยางอนามัย le, yaˇ nehˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ hk'oˆ ve htaꞈ piˇ ve ceˇ free free le. Hk'e te leh yaˇ maˇ cawˬ tuˬ ve kaꞈ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le, yehˬ k'a ca yaˇ maˇ gaˬ heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ yaˇ chaw vaiˇ ve htaꞈ pa taw le, yehˬ k'a ca yaˇ maˇ gaˬ heꞈ kaꞈ hk'e k'o yaˇ hu ve le, yaˇ maˇ paw cawˇ heꞈ ve hiˉ cawˇ heꞈ ve awˬ yanˇ naˉ, yaˇ hu yaˇ maˇ gaˬ heꞈ le. Liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ g'a te yaꞈ e ve maˇ k'oˆ laiˉ pawˆ g'a te yaꞈ e ve htaꞈ pa taw yaˇ hu e ve le. Hk'e k'o yaˇ hu k'o le, oˇ ve te maˇ g'a le, liꞈ k'awꞈ caˉ k'ai hiˉ k'ai maˇ g'a naˉ. Te oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ maˇ g'a hu e tuˬ naˉ, liꞈ hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hk'a dehꞈ hiˉ g'a tuˬ naˉ le. Oˇ hk'e te leh ถุงยางอนามัย kaꞈ piˇ leh le ยาคุมกำเนิด kaꞈ piˇ ve ceˇ le ngaˬ yaˇ paˍ lonˉ. Awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ a ca hkui kaꞈ kaˇ hpfuhˇ ve dawˬ e te, dawˬ e te ve. Yaˇ mawˬ ceˇ aˉ hpehꞈ awˬ ceuˬ nawˬ hk'e k'awꞈ yaˇ mawˬ aˉ k'awꞈ yuˬ piˇ a. Maˇ hk'aˉ k'awꞈ leh a ceˇ hehꞈ. ไม่ช่วยอะไรเลยว่ะ Oˇ, cawˇ g'uˇ suhˍ teˇ nyi. Yaˇ mawˬ ceˇ k'awꞈ piˇ a ceˇ kuiˬ kaꞈ shuˉ yoˬ ceˇ nyi. Hehꞈ ceˇ. Le, yaˇ paˍ ehˉ kaˇ hpfuhˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ choˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o le neˇ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ hpawˇ law k'o naˉ le, yehˬ k'a maˇ ca heꞈ k'o le laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ k'o hkui k'awꞈ taˇ toˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ chi K'oˆ haˍ mehˍ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le. K'oˆ haˍ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, naˉ le chi kaꞈ teˇ hk'aˇ naˉ, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ hu maˇ g'a heꞈ le, kanˉ te caˇ maˇ g'a k'o awˬ paw e ve awˬ vuiˬ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le k'o, le yaˇ kaꞈ liꞈ maˇ g'a henˇ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ hui g'uiˬ la kaꞈ le te caˇ maˇ g'a ve naˉ le, yawˇ awˬ to yawˇ hu maˇ g'a ve hk'e k'ai